ধরনের যদি পরিবেশ দেয়, তাহলে যাওয়া যায় নাকি? জিন্দাবাদ! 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 কনরাড সাংমা জিন্দাবাদ! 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 Da·alni gitalgipa update video-de ian ripengrang, Meghalayani ian Aminul Islam maiko aganenga, bisong walo meeting ka·aha, an·tangtangni manderang baksa, ian NPP Conrad K Sangma baksa maiba golpoaha ine aro golpogen ine aganaha, maiko dakna nanggen, mikkangchi maiko dakna nangja, ua kattarangko aganaha, walo meeting ka·gipa somoio, na·song sakantian knaibo, anga na·songna video clip-ko ra·bataijok, na·song rongtale ma·sina gita man·gen. Bisong walo meeting ka·gipa somoio mai mai kattarangko golpoaha, na·song sakantian knaibo, hai na·songna anga video clip-ko mesokenga ripengrang. যদি মেঘালয়ের মানুষে আমার সাথে কথা দেয় যে মেঘালয়ের সমস্যা ভালো করে দিব। Na·song knakonba, Aminul Islam maiko aganenga, Meghalayani ong·a obosta, Meghalayani manderang chingko katta on·genchim ong·ode, Meghalayani ong·a obostako chinga name tarigen ine aganaha. Na·song knairabo. আমাদের মানুষ ফ্রিলি ওখানে যায় ব্যবসা বাণিজ্য করতে পারবো, আমাদের মানুষ ওখানে যায় লেবারি করতে পারবো। Aro maiko aganenga, an·chingni manderang Meghalayachi free dake re·ange business ka·na man·gen ba dokan dakna man·gen, ian dakgipa kattarangko aganaha. Na·song knana gita man·enga ba mo. Maiko agana amenga, rongtale video-ko skip ka·gija bone niangbo, rongtale ma·sina gita man·gen. এই ধরনের যদি পরিবেশ দেয়, তাহলে যাওয়া যায় নাকি? Maiko aganenga, ian dakgipa obostarang ong·genchim ong·ode, chinga re·angna man·genba? Man·genba man·jawa? Man·gen ine bisong kusi ong·e kattarangko jai jai ine aganaha. Aro na·song video-ko name dake nibo, na·song nibo, anga na·songna chu·gimik kattarangko knana gita on·enga. আর যদি আমাদের মানুষকে ডিস্টার্ব করে, অত্যাচার করে, কারণ দেখেন, অনেক সময় অনেক জায়গায় বহুত ট্যাকটিক্সের সিদ্ধান্ত নেওয়া লাগে। রাজনীতি যদি মানুষের জন্য হয়, দিল্লিতে বসে হ্যান করেগা, ত্যান করেগা, এই সমস্ত কথা ইম্প্যাক্ট হয় না, ইম্প্যাক্ট হয় লোকাল সমস্যা। Aro maiko aganenga, chingna maiba ka·e re·angna on·jagenchim ong·ode, Delhichi re·ange iko dakgen, iko dakgen, indake bisong agangenchim ong·ode ong·jawaha. Ian dakgipa impact chingna ong·jawaha ine bisong aganaha. Da·o na·song name knairabo ne. যদি আমি ইলেকশন খেলান লাগে, আর এনপিপিতে খেলামু, নাকি কন? কারণ এটা আমাদের গরিব মানুষের সমস্যা, মানুষের পেটের ভাতের সমস্যা, নাকি কন? 1 নম্বর সমস্যা। আমিও কনরাড সাংমার সাথে ওই কথাই আলোচনা করব। যদি আমাদের মানুষের বাজার খুলে দাও, যদি আমাদের মানুষের মেঘালয় যাবার দাও, যদি আমাদের সা-সরঞ্জাম সবজি মেঘালয় যাবার দাও, আমাদের শুকান মাছ যাবার দাও, তাইলে তোমার দল করা সম্ভব, তা না হলে না। নাকি? এনপিপি জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ! ইসলাম জিন্দাবাদ! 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 কনরাড সাংমা জিন্দাবাদ! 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 কামরুল ইসলাম জিন্দাবাদ! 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 Na·song kattarangko ma·siama ma·sija, anga na·songna kattarangko aganenga. Aminul Islam meeting ka·gipa somoio maiko aganenga, an·tangtangni manderangko indake aganenga. Anga NPP candidate ong·e anga election kal·gen. Aro an·ching sakantian NPP-ko support ka·na gita nanggen. Anga Conrad K Sangma baksa anga golpogen. Meghalayani CM baksa anga golpogen. Meghalayani ong·a obostako agangen. Chingni manderang Meghalayachi free nape business ka·na gita man·gen, labour kam ka·na gita man·gen. Aro maiba ka·e chingna napna on·jagenchim ong·ode bisong Delhichi re·ange indake dakgen, indake dakgen. Ua kattarangko chingna mamungba impact ong·jawa. Chinga CM baksa name golpogen, kattarangko agangen, indake aganaha, NPP chinga, NPP candidate ong·e chinga maiba election kal·gen. Anga win ong·jokode, tension ka·na nangja, na·song aramse na·songni maiba problem-rang solve ong·aigen, ia kattarangko aganaha Aminul Islam ne, an·tangtangni manderangko, jamano NPP zindabad, Aminul Islam zindabad ine kattarangko aganaha, iakosa na·songna anga da·alde update-ko ra·bataijok, na·song sakantian ma·sina gita man·a, video clip-ko nikangna gita man·a, da·alni kan·gipa update video-de iasan ripengrang.